Omaia se o tatou tapuai atu i le Atua i lenei taeao. Ua fetalai mai le Alii ia Samuelu, usiusi taia i le upu a le nuu i mea uma latou fai mai ai ia te oe, aua e le o oe ua latou lafoaiina, a ua latou lafoaiina o au. Ia le fai au ma tupu ia te i latou. Tatou tatalo mo le Agaga Paia, tatou ifo ma tatalo i le Atua. E paia ma silisili ese lava oe lo matou Atua, ua ua alafai mai lou atunuu i lenei taeao fou, o lau lava taitaiga ma lau puipuiga ua mafua ai lenei taeao. A o matou sauni lou atunuu e avatu le viiga ma le faaneetaga i lau afio, matou tatalo lava i le mana o lou Agaga Paia e afio mai, seia taitoaluaina le tapuaiga a faia. Ina ia mafai ona matou faia lenei tapuaiga i le agaga ma le faamaoni mo le faasilisiliina o lou lava viiga. Ua matou tatalo e momoli atu e ala i le Suafa o Iesu Keriso, le Alii ma le Faaola. Amene. O le faitauina o le Tusi Paia, tusi filifilia mo lenei aso, na maua mai lea i le Tusi muamua a Samuelu, a o le mataupu e 8, e amata le faitau i le fuaiupu e 4, seia fagata i le fuaiupu e 20. Tusi muamua a Samuelu, mataupu e 8, e amata le faitau i le fuaiupu e 4, seia fagata i le fuaiupu e 20. Ou te faitauina. O nisi o Afioga Paia a lo tatou Atua, ona faapotopoto ai lea o toeaiina uma lava o Isaraelu, ua latou o atu ia Samuelu i Rama. Ua latou fai mai foi ia te ia, Faauta, ua e toeaina oe, ou atalii foi la te le savavali i lou ala. O lenei, ia e tofia se tupu mo i matou, e faamasino ia te i matou, e pei o nuu uma. A ua leaga ia Samuelu le upu sa latou fai mai ai, Aumaia se tupu ia te i matou e faamasino ia te i matou. Ona tatalo ai lea o Samuelu i le Alii, ua fetalai mai le Alii ia Samuelu, Usiusi taia i le upu a le nuu i mea uma latou te fai mai ai ia te oe, aua e le o oe ua latou lafoaiina, a ua latou lafoaiina o au. Ia le fai au ma tupu ia te i latou. E pei o mea uma lava, talu le aso na ou aveina ai latou mai le nuu o Aikupito, e oo i le aso nei, ua latou tuulafoai mai ai ia te au, ae auauna ia e tua ese, e faapea foi ona latou faia nei ia te oe. O lenei, usiusitaia ia latou upu, tau lava ina e matua tautino ia te i latou, ma faamasino atu ia te i latou le amioga a le tupu e pule ia te i latou. Ona tau atu lea e Samuelu o upu uma a le Alii i le nuu, na faatoga mai ia te ia i se tupu. Ua fai atu, o lenei le amioga a le tupu o le a pule ia te outou. O outou atalii e avea i latou e ia e fai mona Iona Kariota, e fai foi mana au e tietie i solofanua, latou te taufetuli foi i luma o ona kariota. E tofi foi e ia ia te i latou e pule i au taitoafe, ma pule i au e taitoa-50, ma ia suatia lona fanua, ma selesele lana seleselega saito, latou te gaosi foi ana auupega o le taua, ma mea e teu ai ona kariota. O outou afafine foi, e ave ai i latou e ia e fai mea manogi, e fai umu, e fai areto. O outou fanua foi, ma outou tovine, ma outou toolive, e sili ona lelei, e ave e ia ma foai atu i ana auauna. O outou fua ma outou tovine, e ave me se fuluai ma foai atu i ana auauna sili ma ana auauna. O outou auauna tane ma outou auauna fafine, ma outou taulelea aulelei, atoa foi ma outou asini, e ave e ia e fai ai lana galuega. Ave mea se fuluai o outou mamoe, o outou foi e fai foi outou ma ana auauna. E alalaga outou i lea aso ona o lo outou tupu, na outou filifilia mo outou, ae le faafofoga mai le Alii ia te outou i lea aso. Ae le mafai le nuu ona faalogo i le upu a Samuelu, ua latou fai mai, e leai lava, ae fai lava so matou tupu, ia pei o nuu uma i matou, ia faamasino mai matou tupu ia te i matou, ia alu atu foi o ia i o matou luma, ma ia tau i o matou taua. Faamanuia tele mai le Atua, auala i lo tatou faalogo i ana Afioga Paia. Tumau ia te ia Lona viiga, nei seia oo i le faavavau, faavavau lava. O le lauga i le Suafa mamalu o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. E fia faaaogaina le fuaiupu e 7 e fai ma matua ou te toe faitauina mai le tusi sa faitauina. Ua fetalai mai le Alii ia Samuelu, usiusitaia i le manao o le nuu, mea uma latou te fai mai ai ia te oe, aua e le o oe ua latou lafoai a o au. Ia le fai au ma tupu ia te i latou. Manatu autu o lenei aso, tusa ma le faasinoga a le Tusi Faitau Aso, teena le fuafuaga, teena le fuafuaga. O fuafuaga, o se ata faataatia o se faamoemoe o lo o tatou naunau i ai ina ia faataunuuina. O aso uma lava, e i ai lava a tatou fuafuaga. O le fanau i le usu atu i aoaoga, o tagata faigaluega i galuega, o i latou foi e faia le fatuaiga tausi, e saili i le tai ma le uta, aua se manuia mo aso uma. A o le vaega pito i sili ona taua o fuafuaga, o lona taunuuga, pe tua lelei, pe tua faaletonu foi. O le talaga o le nuu o Isaraelu, sa amata lava ona taitai e Mose mai le nuu o Aikupito, ona faaauau ai lava lea e faamasino ma ositaulaga sili, seia oo mai i le vaitaimi o le toeaina o Samuelu. Fai mai le tala, ua matua toeaina ma ua tofia ona atalii e toalua e fai ma faamasino le nuu. A o le faafitauli ua le taliaina e le nuu o Isaraelu, aua ua le savavali i ala o Samuelu le la tama, ma mananao i oa ma faapiopio ai ona faia faamasinoga. Ua omai toeaiina o le nuu o Isaraelu, ua faapea atu ia Samuelu, ia tofia se tupu e taitaiina le nuu ma faamasino ia te i latou. Ua leaga lenei mea ia Samuelu, ma ua ia saili le tofa mai le Atua. Tali mai le Atua, ia faia le manao o le nuu. Ua malamalama lelei ma silafia e le Atua, o le uiga lava lenei o Isaraelu, talu mai ona aveina i latou mai Aikupito. I le talafaasolopito o Isaraelu, a leaga le tupu, e leaga foi le nuu. A lelei le tupu, e lelei foi le nuu. A faaletonu le tupu, ua faaletonu foi le nuu. Ua paū pea Isaraelu i le agasala ona o le leaga ma le sese o le taitaiga a le tupu. O le a se mafuaaga? Aua ua latou faalagolago i le taitaiga a le tagata e muta lona iloa, le taitaiga e le atoatoa, taitaiga e le mautinoa ma masalosalo i le tele o taimi, taitaiga e fua i luga o le tamaoaiga ma le oa, taitaiga e fua i le manao o le tagata e toatasi. Sa talia e le Atua le manaoga o Lona nuu, peitai o lo o i ai ma le taui o le latou filifiliga. Sa faailoa manino lava faaiuga uma a le tupu o le a tofiaina i le lumanai. E faaaoga i latou e le tupu o latou atalii ma o latou afafine, o latou fanua ma fua o latou faatoaga, e puleaina uma ma faaaogaina ia mea uma e le tupu. E ui i lea, na tali lava Isaraelu e manao i so latou tupu. O faafitauli uma lava nei sa folafolaina, sa feagai lava ma i latou, aua ua pule sauaina ma faaaogaina i latou i nofoaiga a tupu, e tusa ma lo latou manao ma ua pule sauaina ai. Ua atagia i lenei tala o fuafuaga a le Atua, e ese le mai fuafuaga a le tagata. Finagalo le Atua o Ia lava o le tupu o Lona nuu. Peitai, ua manao Isaraelu e tofia se tupu e pei o isi nuu. Ua atagia ai le teena o le Atua ma le vaivai o le faatuatua o nei tagata, aua ua fia manao i se taitai e vaai tino i ai, nai lo le talia o faatonuga mai le Atua. Latou te le vaai mamao o talanoa atu i ai nisi. A tatou mafaufau i taimi a o taitaiina e le Atua, o faatonuga o le ola o aso uma, e mai le Atua lea, a o le taitaiga e taunuu manuia pe a faalogo, usitai ma fai. Le malaga sa o ese mai Aikupito, sa tulituliloa e Farao. O ai sa vaeluaina le sami ulaula? O ai sa faatoilaloina nuu tuaoi? O ai sa soloia pa o Ieriko? O ai na mafua ai ona taunuu i le nuu folafolaina? O le taitaiga a le Atua. A o lenei ua galo ia Isaraelu vavega matautia ma le ofoofogia sa faia e le Atua mo i latou. Ua galo ia te i latou le feagaiga na osia e le Atua ma o latou augatama, le ala sa asaina mai e o latou tama ina ua taunuu le manulauti. Ua galo aisea? Ua galo ina ua latou teena fuafuaga a le Atua, ae fai lava o latou loto. E faapena foi le vaaiga i le fanau a Samuelu. E le gata ua latou le savavali i ala o le laua tama, a ua ola i se olaga e le tusa ma le finagalo o le Atua. O le a le taunuuga? Ua tuuvaleina o la tiute tauave. A o se feau taua mo i tatou le au faafogafoga o lenei taeao. A tatou o ese mai le finagalo o le Atua ma ana fuafuaga, o manuia sa fuafua mo oe, mo o tatou aiga, e ono aveeseina foi ma tuuina atu i nisi e alolofa moni i le Atua ma faia Lona finagalo. O le alofa e le na o upu, ae tino mai i galuega lelei ma le faasilisiliina. Samoa e, filifili ma fuafua faatasi ma le Atua, aua e mautinoa e manuia lona taunuuga. Tatou te saili i le Alii manu o maua o Ia, saili manu o latalata mai o Ia, aua o Ia lava le Taitai ma le Tupu Silisili e taunuu ai la tatou faigamalaga i le manuia. E tumau pea le faatuatua i le taitaiga mai le Atua. Ia tatou fesili i le tofamamao a le Atua e manino ai la ta vaai i faafitauli o tatou feagai pea i lea aso ma lea aso. O i nei e valaau atu ua tuai, o e nei valaau atu ua le tali mai o Ia. O lea le taua ai le faalogo, usitai ma faamoemoe i le Atua, ae aua le faalagolago i lo ta malosi ma lo ta atamai. O fuafuaga uma e auai le Atua e manuia lava. O la le fai Salamo, afai e le atinae e le Alii le fale, e galulue fua e atiae. Afai e le leoleo e le Alii le aai, e mataala fua e leoleoina. A o le fuafuaga poto ma le alofa o le Atua, na ia auina mai ai Lona Alo pele toatasi, ina ia le fano se tasi e faatuatua ia te Ia, a ia maua le ola e faavavau. Tumau atu pea i le Atua Lona lava poto le viiga, nei seia oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. O le a tatou pese i le viiga ua saunia. Amen. O tatou tatalo, tatou ifo ma tatalo i le Atua. Le Alii e lo matou Tama, ua matou vi'i atu i lau afio i lenei taeao, e faafetaia lou alofa a o lau tausiga ua alausu ai si o matou atunuu i le manuia i lenei aso fou. A o se aso foi ua e faaopoopo i le soifua ma lo matou ola. Ua mou atu le pogisa, sa malolo ai lou atunuu, ua fotuai mai le malamalama o le taeao. Faafetai i le ola ma lo matou malosi e faafouina pea i lea aso ma lea aso. O le malosi ua mafai ai ona faatinoina feau ma tiute ua e tofia ai i matou uma. Faafetai ua malutia Samoa i mala faalenatura, a o le tele o faamai eseese o lo o pepesi i lenei vaitau. Faafetai ua e faatamaoaigaina le siosiomaga ma le laueleele ma le sami e tua i ai le ola o lo matou atunuu. Faafetai i lau Afioga Paia e fou pea i aso uma, e faitau ma aoao ai i matou i le ola, ina ia malamalama ou ala matou te savavali tonu ai. Faafetai i le Agaga Paia e tuumusu pea i o matou loto, ina ia tupu ai lo matou loto tetele, a o le faatuatua e fai ai mea sili. O le Agaga foi e faamalosiau, ina ia tonu ma sao o matou filifiliga ma faaiuga fai i aso uma. Faafetai silisili ia Iesu Keriso lo matou Alii i Lona soifua sasaa atoa mai, e laveaina ma faaolaina ai matou tagata agasala, pe afai matou te faatuatua ma salamo i lau afio. Tumau atu i lau afio le viiga ma le faafetai. A ua matou faatoese atu le Atua, e tautino o i matou lava o se fanau agasala, o se atunuu ua le tonu i lau silafaga. Ua avea tofi ua e faaeaea i ai i matou, ma auala ua maualalo ai la matou vaai i isi o matou uso a tagata. Ua matou faamaualalo, aua ua le moni ona ofoina atu i matou e faia lau galuega, ona ua tosina o matou loto i mea o le lalolagi, faamagalo lo matou ola faamasino atu, ae ua le muai faamasino ia i matou lava. Ua le manino la matou vaai i lou lava finagalo, ua matou le savavali tonu i ou ala, ona ua naunau e faamalie o matou loto i mea o lenei lalolagi. Faamagalo i matou ma lo matou atunuu o Samoa, aua ua sala lava matou aga i ou luma. A o aumai lou finagalo ia matou fulitua i sese uma, ae foi atu i lau afio i le salamo ma le faatuatua. Le Atua agalelei e, alofagia lo matou atunuu o Samoa i mala faalenatura, aemaise foi o faamai eseese o lo o pepesi, ia ma faamalumalu ou aao agalelei e malutia Samoa i la matou malaga o lenei tausaga. Taitaiina i matou e ola i lau afio i mea e manuia ai, ae le o le malaia. Agalelei i galuega ma feau o lenei aso, i falefaigaluega faapea foi fanau i aoga. O faamoemoega ma lavasiga eseese o lo matou Malo, o nuu ma aiga i lenei aso, ia auai lau afio e manuia ai. O matou tatalo ia le Alii ia le Atua, ia fai ai lou finagalo ae le o matou loto. O matou ole ma lau atu e ala i le Suafa Iesu Keriso le Alii ma le Faaola, tumau maia le filemu ma le alofa tele o lau afio le Atua, ma le agalelei o Iesu Keriso le Alii ma lo matou Faaola, mafutaga faifaipea ma lou Agaga Paia, tu mai o matou luga ma nei, ma lau fanau i le lalolagi nei seia oo i le faavavau, faavavau lava. Amene.